pa ba? Kaya ba today? Go, bilisan natin. Dali. Dali. Cake siya for ate. Let's go. Let's go. Birthday ni ate Kai Kai. Punta kami sa Kitsuna. Whoopsie. Hello. Did they make it ikaw ate? Oo. Petit lang yun. Kasi may cake naman siya sa house. Bunny, no? Ayan na. Ayan na. Ba't ba tayo na late? Kasi nagpapakuna pa si Kelby K. Ayan na. Go, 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 go. Dahan-dahan, ha? Ayun na. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Dami yatang bitbit. Oo, huwag mo yan. Dahan-dahan lang. Let's go! Lapit na kami sa Kitsuna. Lapit na. Ayan na. Ayan na. Nasaan kaya si ate? Ayan na. Glay! Glay! Dahan-dahan. Nasa si ate? Ayun na mga, ito na mga kalaro ni ate. Ayun na ate, ayun na si baby na, baby. Keldy, tawag ka na. Happy birthday, baby love. Hi! Ano yan? Cake. Asa si Kit Kit? Wait for me. Teka lang. Ayun. Pero ayun. Hi guys. Hi guys, today is my birthday. You are celebrating with your friends. Saan? Yes, Sa in Kitsuna! Ilan ang kasamang friend? So, 9! Dami. Ayun si Keldy. Baby, happy birthday ate. Happy birthday ate. Keldy. Busy na siya. Asa na mga kalaro mo? Hi! Oo, okay. Asan dyan? Yeah, kasama niya na yung lahat. Sino? Ano nangyari? Dito, talong-talong ka dito, Keldy. Keldy! Slide ka na, slide. Slide ka na, slide. Slide na. Asa si ate? Ate! Keldy! Gusto mo dyan. Galing. Ayan na si ate, ayun na. Ayun na. Ay, basa. Wow. Ang hair ng aming baby lord. Kabila naman, kabila naman. Baby, slide ka doon. Keldy. Ito mga kalaro ni ate, oh. Keldy, let's go. Hello. Hello. Happy birthday, Sky! Ano wish mo? Ano wish mo kay Sky?
Napakahiyain naman. Hello, Kaldi! Hi! Keldy! Ate! Ayan si ate! Ayun, mag-i-slide si ate! Go, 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 go! Liam! This is Liam. Is that Liam? Liam! Give me the. Ka na, slide ka na! Slide na! Ayan, sabay kayo ni ate. Go! 1, 2. Ang galing! Hello! Happy birthday, Sky! Galing! Galing naman yan! Ikaw, ano wish mo kay Sky? Birthday. Ano wish mo? Ano wish mo? Happy ka ba? Nasa Kaidsuna ka? Greet mo ate. Happy birthday! Happy birthday, Sky. Happy birthday! Hello! Kit Kit! Ang pogi! Ang pogi naman yan! Aba, ang galing! Hi! Hi! Sino walang medyas? Nawala ang medyas. May magic! Bumili pa nga. Kit Kit! Hello, pogi! Kit Kit! Ang pogi mo naman! Hindi, hi guys! Ay! Ang pogi naman ng bebe na to eh! Ay! Oho! Hindi sila nagpunta dun sa iba. Ayun! Ay, may gumagapang. Ay! Ang galing naman tumakbo nun. Napakabilis naman nung batang yon. Ah! Doon na agad. Kit Kit! Oh, hello! Ang saya niya doon kasi. Ang saya niya. Kaya nga. Oh! Solo nga, no? Ha? Solo nga ni Baby Love. Maglagay ka ng ball. Nicole! Nakaboots pa nga. Let's go na, baby. Wala ka nang kasama dyan, Keldy. Ito na sila, oh. Kit Kit!
Keldy, nagja-jump sila. Let's go. Keldy, let's go. Keldy, nagja-jump sila doon. Let's go na. Yan na, naghabulan na. Oh. What's your order? Wait for your turn. Wait Three for your kids turn. lang. Sabi mo Hello! Wow lang. Napagod na si Lloyd. Baby love. Mamaya. You wear this? You're a chef? Oh. Relax ka lang. Ayan na si Lian. What's that, baby love? Wow, so nice. Ayun na. Water lang ha. Kaya ako, relax ka. Nauhaw na. Ay! Sino magagamot? Papagamot. Hello! Hello, Doctor! Dr. Sky? Hey, Bilab. What do you think? Skin rash. Ah, may skin rashes. Oh, dali. Yes, that's Oh, gamutin mo na. Kaya may patient ka na. Ayun. Guy. May patient ka na. Yes. Ay, doktor din pala to.
She has rashes. May rashes. She has a tummy. May tummy ache din to. Oh, ito pala ang patient. Baby love look. Ayan, may mga poging doktor. Ako! Ako na! Wala! Ako na! Yun, oh. Oh, ayan. Okay lang siya. She's hurt! Oh, ayun na, pinainom ng gamot. Tapos ako mag-kita. Julia! Doktor na nagpili! Doktor! Doktor! Kala. Oo nga. Kala. Yun, dumami na ka ulit. Hello, Liam! Oh. Sino ba may pinakamataas tumalon dyan? Opo. Ang galing. Go! Jump pa dyan! Pagod na, napagod. Pagod. Taas talo na. Ah, may birthday. Oh, jump. Hello, baby love. Hi. Favorite mo ba dyan? Bakit? Sa si ate. Ano ba yan? Ate, nataguan si Kit. Go! Ayun na!
Gab. Bye!